Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Abi dan seluruh gurée-gurée nyang na dalam jamaah nyoe, menyangkut dengan masalah até, Abi. Yang pertama, lôn nak tanyong, ipeugét jalan nyan, Abi, untuk kendaraan dan untuk pejalan kaki. Geubeudôh ureuëng geumeukat bak binéh jalan nyan, nyan peue teumasok sakét até cit? Nyang pertama. Nyang keudua, jameun kamoe kalon ureuëng meukat. Ureuëng meukat bak toko 30 senti daripada taméh, éh nan geupeuduek barang. Sehingga watée ujeuen-ujeuen nyan ureuëng jak beulanja mulai dari Simpang Peuet sampai trok u Pajak jeuet geujak keudeh. Uroe nyoe ka ratrok bak binéh lueng geupeuduek barang. Sehingga hak peujalan kaki ka geucok. Nyan ban, nyan peue teumasok ureuëng sakét até cit? Meunyoe kamoe cit ka sakét, Abi. Kamoe cit ka hanjeuet meujak, ka sakét. Nyang leubeh parah lom, lam toko kosong, Abi, barang geupeuduek ukeue mandum. Sehingga terhambat pejalan kaki. Nyoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan jih mengganggu pengguna jalan, mengganggu kenyamanan pengguna jalan. Nyan nyoe lam sakét até, até jih nyoe akibat yang ditimbulkan oleh até sakét. Meunyoe ta-aleh bahasa, di saat geutanyoe melakukan sesuatu yang tidak adil, nyan adalah zalim. Makna adil peue? Makna adil tidak mendalimi diri sendiri dan tidak mendalimi orang lain. Nyan adil. Ya. Nyang meunan makna adil nyang peureulée taingat. Ya. Pisang saboh koh dua nyan laén lom tu. Ya. Makna adil peue? Tidak mendalimi diri sendiri dan tidak mendalimi orang lain. Di saat mendalimi diri sendiri atau mendalimi orang yang lain, nyan berarti geutanyoe ka talakukan kejahatan. Kejahatan itu terjadi gara-gara kalbu tidak sehat. Ya, pertama bunoe karena boleh jadi hana ilmu. Ya, hana ilmu. Nyang toh nyang jeuet, toh nyang han. Fikih geutanyoe meusikiban. Ya. Lheueh nyan meuseuji hana cinta geutanyoe terhadap Allah. Sehingga nyang talakukan lé geutanyoe kan nyang mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Tapi justru nyang menjauhkan diri geutanyoe kepada Allah. Maka meunyoe tapeugah bahasa tu'en, meunyoe até geutanyoe sehat mandum, walaupun kualitas sehat jih beda-beda, mangat that udeb. Lagée udeb ureuëng jameun. Ureuëng jameun teuh, ureuëng jameun 400 thon lheueh Nabi, 500 thon lheueh Nabi. Geujaweueb lé ureuëng, "Oh, nyan hana mungken, Teungku, karena beda masa." Man masa sagai beda, putra nyang ka hase teuma. Thon 1100 ngon thon 2000, kan thon sagai beda. Ureuëng-ureuëng sot, tabiat ureuëng mantong lagée sot, bumoe mantong bumoe sot, mata uroe mata uroe sot, Allah Allah sot, hadih hadih sot. Putra nyang ka hase uroe nyoe, ureuëng jameun nyan jeuet tanyoe uroe nyoe hase. Peue hadih-hadih Quran-Quran nyan keu ureuëng jameun mantong. Hadih-hadih nyang neupeugah lé Nabi nyan beurlaku nyan 'oh 500 thon lheueh Nabi mantong. Thon 2050 nyan hana beurlaku lé hadih nyan. Ya, kan? Cuman ketinggalan geutanyoe ureuëng. Pertama sekali karena tugas kalbu yang pertama tidak kita lakukan, yaitu berilmu. Nyan, bah. Ureuëng hana geuteupeue. Meusé nyan bak trah, kidée, aki limong nyan ipeugét nyan untuk jak-jak ureuëng nyan hana geuteupeue lé ureuëng. Até geusewa kidée nyan, geuh nyan aki-aki limong nyan roh ju geusewa nyan leuen-leuen kidée ju roh geuh nyan. Ya. Padahai nyan kan untuk jak, nyan jameun kan. Ya, jameun ti ureuëng geujak i kidée nyan. Ti geujak i kidée, kan bak jalan geujak, jalan nyan ti hana mau saoh jameun. Bak trah geujak. Ujeuen geujak bak trah kidée, nyang bak aki limong kidée, ya. Ya. Hana ujeuen geuh siblah daripada tarek uroe, teumpat jak-jak, ya. Ya. Jadi, mengganggu, ya, kenyamanan orang yang berjalan atau menghambat, ya, perjalanan para pengguna jalan, nyan adalah bahagian daripada tidak adil atau bahagian daripada kezaliman. Ya. Meunyoe ureuëng ka geuteupeue han geupeubuet nyan, maka na hana geuteupeue ka geupeubuet. Ya. Pur dalam na. Ya. Ya. Nyoe meusti lôn tamah bacut. Ya. Kadang-kadang hana teuingat gitu. Ureuëng geuleueng musala. Geuteubiet siat jak umon. Ya. Iqamah gohlom teujadi. Taeu geutanyoe musala tok ureuëng hana. Tapinah musala geutanyoe taleueng, tapinah musala geutanyoe taleueng musala geutanyoe. Zalim nyan. Zalim nyan buet. Keucuali ka iqamah, ka geukamat, keuneuk takbiratul ihram, ureuëng po musala hana trok gisa lom. Pinah musala nyan. Barô taleueng musala geutanyoe. Tapi meunyoe gohlom iqamah, takalon hana ureuëng, tapinah ju musala gob, taleueng musala geutanyoe. Zalim nyan. Silop gob han jeuet rhah, tasôk lé geutanyoe tajak rhah. Zalim nyan. Ghasab geukheun. Nyan lam ileumèe fikih. Rampas. Honda nyan meunyoe taduek i ateueh seucara meutumpang, hana mangat até ureuëng po. Tajak geutanyoe taduek. Ghasab, rampas. Model Vespa keunan. Model tumpang dua nyang Vespa, PX jameun. Ka meujungkat bangkeue jih até geupeudong na. Tajak geutanyoe ram taduek i ateueh nyan. Geuhon teuh 79 kilo. Krek krok aleue Vespa gob. Nyan hana payah tanyong nyan. Na idin bak ureuëng po atawa hana idin? Si pasti hana idin nyan. Ya, nyan zalim. Nyan model-model nyan itamong dalam zalim. Ya. Ka. Terima kasih. Mantong na yang bertanya langsung, kita bacakan pertanyaan dari WA. Seorang meninggal, meninggalkan harta. Sementara dalam harta tersebut belum sampai nisab zakat, apakah dengan sebab meninggal pemiliknya, harta berpindah langsung kepada ahli waris sehingga nisab zakat dihitung kembali bukan mengikuti tahun awal? Harta warisan milik waris sesudah selesai utang piutang. Baik utang dengan Allah maupun utang dengan makhluk. Utang dengan Allah ada zakat yang belum dikeluarkan. Keluarkan zakat dulu, baru lakukan pembagian. Na wasiat, tunaikan wasiat dulu. Ada nazar, bayar dulu nazarnya. Na utang ngon ureuëng, bayeue utang. Ya, nyan atra nyang wajéb di ateueh harta, atra nyang wajéb di ateueh ureuëng nyang ka maté. Nah, jadi bayeue zakeuet ilée, baru, nah, meunyoe zakeuet nyan ka trok thon watée geuhnyan maté, boh ju zakeuet. Hanjeuet pembahagian meunyoe gohlom selesai utang piutang nyan. Baik utang dengan Allah, utang Allah takheun, bahasa geutanyoe hana laén kan, atau utang ngon manusia. Nyoe soal sang mengarah kepada gohlom trok hul, sehingga dihitung tahun pertama kembali. Gohlom trok hul, po harta ka meuninggai, apakah baru taboh zakeuet óh watée trok hul nyan, atau bak thon meuninggai nyan tahitong thon baru karena ka berpindah kepada ahli waris? Thon baru. Meuninggai ureuëng buleuen 8. Iteubiet nyawöng lam tuboh. Nyan harta nyan meusipreuk aju, bagi-bagi ju. Tabagi atau hana tabagi, talakukan pembagian atau tidak, yang pasti harta warisan itu terbagi-bagi. Begitu nyawöng keluar di tuboh. Jadi, gadôh milék aju. Nah, kon lé milék, ya, ureuëng nyang ka meuninggai. Berarti hana trok thon bak masa geuhnyan dan hana trok thon nisab boleh jadi meuteue. Trok, kan? Ya. Jadi, watée harta nyan ka berpindah, berarti harta nyan milék ureuëng laén. Meunyoe geuhnyan geudagang, berarti geuhnyan nyang mulai thon. Nah, hana salah meunan. Sabab ka berpindah milék. Terima kasih. Kemudian, bagaimana hukum mengabaikan harta warisan? Geuhnyan lheueh meuninggai, hana geubagi-bagi sampai meuninggai laén lom teuk. Meuninggai laén lom, hana geubagi-bagi harta warisan. Kemudian di saat geubagi, apakah harus tabagi daripada yang pertama karena dudoe ka meuninggai ureuëng laén lom? Contohnya, meuninggai ayah, hana geubagi harta. Lam masa gohlom geubagi harta ayah, ka meuninggai mak lom. Kemudian sampai seterusnya hana membagi-bagi. Yang pertama, hana bagi harta warisan tanpa persetujuan dari seluruh ahli waris, nyan huköm jih hareuem, zalim. Noe na ureuëng teurimong pusaka peuet. Nyang lhée nyoe ilakée bagi. Nyang sidroe geupeugah bék ilée tabagi. Nyan apalagi geukuasai lé ureuëng nyang sidroe nyan. Nyan rayeuk masalah. Selain daripada dosa, bangkrut lom dudoe. Selain daripada dosa, biasa bangkrut. Nyang ureuëng nyang zalim bak harta warisan nyan bangkrut dari dudoe biasa. Ya. Ka. Meuninggai ayah. Geukeubah peurumoh dan aneuk. Hana bagi-bagi lom. Nyoe lé peurumoh mak geutanyoe, peurumoh yah teuh, nyan na warisan bak lakoe geuh. Dudoe ka meuninggai mak teuh lom. Nyan até takira harta mak payah puroh jumlah harta warisan nyang teurimong bak lakoe. Bak ayah geutanyoe. Tapi ente ka maté geuh nyan hana geureumpok cok, pane na mandum. Adak hana geucok mantong na nyan. Nah, meunan cit seulanjut jih. Nyan beuhati-hati geutanyoe, kadang-kadang meunoe. Geutanyoe aduen na bacut. I adék geutanyoe atau i kakak geutanyoe, i gobnyan laén. Geulakée weuek, hana taweuek geutanyoe. Alasan mantong na mak, bék lé taweuek. Keu anjeuet meunan. Nyoe ka ilakée weuek, weuek aju. Nah, sabab nyang dasar droe jih, begitu nyawöng iteubiet lam tuboh, nyan harta nyan meubagi-bagi. Nyang cok seuperdua, seuperdua, nyang seuperdelapan, seuperdelapan. Cuman gohlom meuri. Jatah ka na. Ya. Jadi beubijak, ya, lam harta nyan. Nah, beureukat. Terima kasih. Kemudian dalam pembahasan bunoe ada salah satu cara mengobati hati atau tugas hati adalah mendapat hikmah. Apa yang dimaksud dengan hikmah dan bagaimana caranya untuk mencapai hikmah tersebut? Hikmah na padub-padub boh pengertian. Na nyang geutafsirkan hikmah dengan ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Kemudian na nyang geutafsirkan hikmah, yaitu kalam yang sesuai dengan kenyataan. Kalam sesuai dengan kenyataan. Sehingga ureuëng nyang awai geupeugah dudoe kenyataan lagée nyang peugah, nyang geukheun deungon ureuëng nyang punya hikmah. Geupeugah uroe nyoe, ya, keu ukeue, dudoe teujadi lagée nyang peugah. Ya, nyan teumasok na nyang geutafsirkan hikmah, ya, dengan makna nyan. Nyang bermakna ilmu nafi' lagée contoh, kheun hukama, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha. Fa innallaha yuhyil qalbal maita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Lazim dan wajib di atasmu duduk-duduk dengan para ulama. Karena sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati itu binuril hikmah, dengan nur hikmah. Nyan hikmah inan makna jih peue? Ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Teuh ilmu yang bermanfaat, gara-gara ilmu nyan, ya geutanyoe kepada adeueb, galak geutanyoe kepada nikmat. Nyan kheun ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Meunyoe hikmah nyang man utiyal hikmah, ya kan? Man utiyal hikmah faqad utiya khairan katsira. Nyan hikmah nyang makna inan nyan di ateueh daripada ilmu. Nyan, bah. Meunan sekedar penafsiran jih. Terima kasih. Kemudian tanah wakaf telah dikuasai oleh sebahagian orang atau kelompok secara turun-temurun. Padahal jika digunakan untuk kemaslahatan umat akan sangat membantu ekonomi kampung atau badan usaha milik gampông. Pertanyaannya, apakah masyarakat akan ikut berdosa karena membiarkan tanah tersebut dikuasai oleh sekelompok orang atau dikuasai oleh sekeluarga? Menguasai harta wakaf nyan adalah mungkar. Ka nyoe neh? Menguasai harta wakaf. Arti jih harta nyan geuwakaf keu masjid lah, atau keu meunasah, takuasai lé geutanyoe. Nyan kuasai geutanyoe terhadap harta wakaf nyan keu nyan mungkar. Maksiet. Nah, dalem nyan na tikai tamong udah. Nah, ka. Kemudian, watée ka itamong dalam mungkar, nyan terbagi-bagi tugas. Tugas mencegah mungkar. Na pemerintah, na ahli ilmu, na orang awam. Meuseu masyarakat lam gampông nyan han ék geucegah mungkar penguasaan tanah wakaf nyan, na dosa geuh nyan? Hana dosa geuh berarti. Tapi, karena pimpinan inan lam gampông na keuchik. Nyang keuchik pemerintah. Keuchik punya tangan untuk merubah mungkar. Teungku imum punya lidah untuk merubah mungkar. Teungku imum peugah bak keuchik, nyan dosa geutanyoe nyan, meuhana tacok tanah wakaf nyan. Meuhana tamanfaatkan wakaf nyan kepada umat, kepada nyang geukasat lé ureuëng wakaf, lé si wakif, nyan dosa geutanyoe. Teungku imum peugah bak keuchik. Keuchik gunakan tangan. Ambil. Hana payah paké masyarakat. Oh, hase bu keuchik, geuék u ateueh lom. Na polsek, na Danramil, na camat. Nah, hase ngon nyan, i camat, muspika ék u ateueh lom, na muspida. Nah. Jadi, até takalon dalam ayat, ya, meuseujih cegah mungkar. Meukhot-khot, ya, di fadilah-fadilah cegah mungkar. Meukhot-khot, jih ka tajak aju. Tentang hana buet laén selain daripada cegah mungkar. Kemudian, teupeugah tentang kesalahan, dosa-dosa yang terjadi dalam amar ma'ruf. Di tabaca atra nyan, adik jeuet, bék roh tanyoe. Até tabaca tentang fadilah amar ma'ruf nahi mungkar, adik jeuet tatinggai peue laén tajak keunan. Até tabaca na kesalahan-kesalahan dalam amar ma'ruf nahi mungkar, adik jeuet bék roh tanyoe keunan. Nyang beutôi kiban, lawok atra nyan. Lawok dalil-dalil tentang fadilah amar ma'ruf dengan dalil-dalil kesalahan, kekurangan pada amar ma'ruf. Lawok atra nyan, output atra nyan baru amalkan. Ya. Nyan Imam Ghazali meunan lam kitab tuléh. Nyoe teungoh peugah fadilah kaya. Ya, nyan di ureuëng gasien nyoe ka payah tamita kaya, ka jeuet nyoe tabeuet nyoe, nyoe ka jeuet tamita kaya. Teungoh peugah fadilah kaya. Ya, i até geupeugah fadilah gasien, i ureuëng gasien lagée keunong éh bak ulée ka béreh that geutanyoe gasien. Ya, ma nyang beutôi beumeulawok untuk atra nyan. Ya, kan? Ya, bagaimana yang terpuji dan bagaimana yang tercela. Jadi, meunyoe sanggob, nyang pertama kan, nyan mungkar bunoe. Nyang meunyoe lam gampông nyang wajéb peubuet tho, keuchik. Ya, dengan geungempu peubuet geuh nyan, dengan tangan, biyadih, dengan kekuatan, jabatan geuh nyan. Ha, lheueh nyan teungku-teungku nyang na lam gampông, bilisan, sampaikan ngon lidah geuh nyan. Ya, masyarakat nyang kon ureuëng berilmu, nyang kon ureuëng nyang punya kekuatan, kiban cara geucegah mungkar geuh nyan, biqalbih, benci. Ya, nyan meunyoe meunan tapeubuet meustruktur, ya, até maté. Ya. Meunyoe masyarakat mantong geureumpang-geureumpung meuri nan, ya, teujadi kisruh bacut, ka tunda aju kan? Ya, pending ilée, nyoe bék lé pending ilée. Cooling down. Ya. Ka hana jadeh lé. Jadi hana berlanjut. Terima kasih. Kemudian tanoh blang yang diwakaf untuk meunasah. Peureulée taneuk buka jalan lam blang supaya ngon mangat transportasi. Apakah tanoh nyang geuwakaf nyan ék jeuet tacok keu jalan meudua meter? Nyan bak nadhir. Nadhir wakaf. Lé Nadir geupeusewa jeuet. Geupeusewa keu jalan. Hasil sewa nyan geumanfaatkan keu tujuan wakaf bunoe. Cok jalan nyan ju langsong milék gampông, tanoh blang diwakaf untuk keumaslahatan meulasah. Peureulée peugöt jalan, cok tanoh blang nyan 2 mètè keu jalan ju. Supo jalan nyan jalan masyarakat. Ha, itu tak boleh. Geupeusewa mantong lé Nadir. Tanoh nyan 2 mètè, padub sewa sithon. Penggunaan jih keu jalan. Tanoh mantong tanoh wakaf milék meulasah dan manfaat jih woe keu meulasah, ya, manfaat sewa jih. Kemudian na manfaat lom kepada ureuëng ramé. Ya. Meunyoe cok ju gadôh nyan daripada mauquf nyan hana mungkin. Lanjut. Kemudian agama jih Islam, watée meuninggai dipeulaku seucara agama seulaén Islam. Kiban tanyoe nyan pun na ikot desya, sementara nyang dilakukan di gampông tanyoe. Agama jih Islam. Tajhid manyét jih kon berdasarkan Islam. Na desya geutanyoe ureuëng gampông? Desya lah. Tajhid nyan wajéb teuh geutanyoe jak udeb. Mandum desya teuh, mandum gampông. Hana seumanoe manyét. Hana peukafan manyét, gitu kan? Hana seumayang manyét. Hana soe tanom manyét. Desya geutanyoe jak udeb. Karena nyan fardu kifayah di ateueh ureuëng nyang udeb. Kecuali kaya bak bunoe, hana mungkin tapeubuet. Lungkée that panyang. Ya, ureuëng nyang ka maté nyan lungkée panyang that. Syedara jih panyang that lungkée tu. Seperti rusa tu. Tanyoe hana lungkée, hase tapeubuet nyan berarti. Ka laén larat tu. Ya, bak bunoe ti pih ata mita lungkée, ti pih ata lapor-lapor. Ya, meunan. Terima kasih. Kemudian seorang ibu mempunyai anak laki-laki dan dinikahkan. Setelah itu meninggal anaknya dan anaknya memiliki harta yang lebih. Apakah ada hak warisan dari seorang anak laki-laki tersebut kepada ibunya? Bak cucoe. Ci ulang dia tu. Bak cucoe bak aneuk ke? Bak aneuk, eh? Ci ulang. Seorang ibu mempunyai anak laki-laki dan dinikahkan. Setelah itu meninggal anaknya dan anaknya memiliki harta yang lebih. Apakah ada hak warisan dari seorang anak laki-laki tersebut kepada ibunya? Dari aneuk dia. Dari aneuk. Na hak. Ya? Ya. Mak, ayah, waréh dari aneuk. Ya. Padub meunyo hana salah? Seupeuernam. Ya. Ayah atau ureuëng chik mendapat seperenam dari harta yang ditinggalkan oleh anaknya. Meurumpok pusaka, waréh. Kemudian bagaimana jika seorang oknum memberi nasihat kepada jamaahnya dengan tutur kata yang agak tinggi ataupun dengan nada yang tidak menyenangkan hati jamaah, sehingga tidak nampak lagi sebagai sebuah teguran, bahkan cenderung kepada sindiran atau orang tertentu, berdalih alasan nada tinggi adalah lepas tegas. Apakah dengan sikap oknum tersebut termasuk sebagai penyebab penyakit hati atau bagaimana? Mohon penjelasan. Memberi nasihat, ya, dengan bahasa yang menyakiti. Apalagi menyindir. Menyindir nyan berarti kan na sasaran dalam jamaah nyan. Atau na ureuëng nyang tatuju. Watée geutanyoe tapeugah haba seucara umum, tanpa taseubut nan, tapi para pendengar dipahami yang dikatakan oleh teungku itu adalah pulan. Nyan meunyoe ureuëng dipahami meunan, nyan haba geutanyoe walau hana taseubut nan ureuëng, nyan kheun mupat. Na muphom? Tapeugah haba seucara umum. Tapi, lé pendengar itu soe nyang tapeugah lé geutanyoe nyan adalah si pulan nyang tamaksud. Nyan nyang geumaksud lé teungku pulen. Nyang maksud lé teungku nyan pulan. Ya. Nyan meunyoe meunan, nyan itamong di dalam upat. Ya. Upat itu dosa besar. Meunyoe hana itamong dalam upat, bahasa nyang menyakiti, nyan ka itamong di dalam até, geudeungoe lé ureuëng sakét até geuh. Nyan itamong dalam menyakiti. Ya. Ma watée sakét nyan payah tapareksa lom nyan. Peue sakét geuh nyan karena memang geulinyueng geuh kureueng gét, ya, atau geuh nyan ureuëng gét geulinyueng tapi teusakiti ngon bahasa meunan. Ya, nyan payah tapareksa sit lom. Ya. Nyang jeulaih teungku, meunyoe Imam Al-Ghazali geubileueng peunyakét lidah nyan 20 boh. Afatul lisan. 20 boh peunyakét. Geubileueng saboh-saboh, saboh-saboh dari ubeut, ubeut, ubeut sampai rayeuk. Kadang-kadang, ya, kadang-kadang. Geutanyoe karena cinta terhadap sesuatu, hana tathée melakukan dosa besar. Nyan hana tathée. Miseue contoh, geutanyoe galak that keu syariat. Galak that keu teudong agama, galak that keu teudong syariat. Gara-gara na ureuëng nyang takalon lé geutanyoe meulanggar ngon syariat nyan, meutalaknat itu. Laknatullah, haram jadah, jahannam. Eh? Nyang ka salah geutanyoe nyan. Memang geutanyoe meutu'oh bunoe karena terlalu beungéh teuh. Pakon terlalu beungéh? Karena terlalu cinta geutanyoe kepada syariat. Na ureuëng nyang langgar syariat, brat that-that beungéh teuh. Meuteumeunak teuh, meutalaknat teuh. Haram jadah takheun, bahkan takheun kafé. Nyan kesalahan besar. Karena tidak memahami bunoe. Watée ureuëng Islam geupeukafé ureuëng Islam nyang laén, nyan salah satu di antara dua droe ureuëng nyan pasti kafé. Lôn ulang treuk. Watée ureuëng geupeukafé, ureuëng Islam geupeukafé ureuëng Islam nyang laén, nyan salah satu daripada dua droe ureuëng nyan pasti kafé. Lôn kheun keu kafé keu si A, lôn peukafé si A. Teunyata si A nyan beutôi-beutôi kafé. Nyan berarti jih kafé. Lôn peukafé si A, teunyata si A nyan muslim. Nyan soe nyang kafé? Lôn. Bèk salah-salah, eh. Nyan na atra nyan bak TikTok, neupeulon TikTok, bèk na bagi-bagi. Kafé laknatullah, haram jadah PKI. Ureuëng Aceh kafé mandum. Oh, ma, weueh teudeungoe. Kon kareuna ikheun keu geutanyoe, kon kareuna ikheun keu ureuëng laén. Keu jih sayang teuh. Meuteuoh jih kareuna cinta that keu nanggroe Aceh, ulôn cinta that keu nanggroe Aceh, bah kukafé mantong. Bah kutamong neuraka mantong. Kon sayang teuh meunan. Jadi bèk, ha. Nah. Oleh nyan uroe nyoe lom nyang paleng bahaya. Nyang tukang hakim, ahli ilmu, TikToker. Aneuk manyak main TikTok. Nyan nyang jeuet keu tukang hakim ureuëng laén. Meusé Maksud na hadih ngku, nyan na lewat bak TikTok ngku lé. Ha. Na hadih meunoe. Watée pemerintah nyan ka zalim, ya, atau ka saling melaknat, pemerintah, ya, benci kepada rakyat, rakyat benci kepada pemerintah. Na sahabat nyang tanyong, "Jeuet kamoe tarek peudeueng, ya Rasulullah?" Jaweueb lé Nabi, "Han jeuet, seulama mantong jeuet taseumayang. Seulama mantong diizinkan seumayang." Ya, nyan hadih nyan. Jadi ureuëng-ureuëng nyang persoalkan nyan karena hana teungku nyang jaweueb. Seulama mantong jeuet tapeubuet agama, nyan geutanyoe han jeuet talawan beukheun. Ya, ka salah, padahai na hadih nyang meunan. Watée sahabat tanyong, "Peue kamoe tarek peudeueng, ya Rasulullah? Arti kamoe prang, ya Rasulullah?" Jaweueb Nabi, "Bék. Seulama mantong, ya, diizinkan tapeubuet agama itu." Terima kasih. Dipersilakan pertanyaan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi yang mulia, na bacut pertanyaan yang ingin kamoe sampaikan. Mungkin dalam beberapa waktu yang lalu, na ngon-ngon mungkin yang cerita atau bahasa laén jih curhat. Masalah penyakit hati lagée nyang bunoe geujelaskan lé Abi. Cuman, cerita jih, gobnyan berada di dalam sebuah lingkungan yang toksik, bahasa sekarang, mungkin bahasa jih toksiknya mungkin hana nyaman di dalam lingkungan nyan mungkin. Mungkin dengan berada di lingkungan nyan, gobnyan merasa dizalimi mungkin, atau merasa didownkan dengan orang-orang yang lain. Nah, jadi secara tidak disadari, timbul hati yang tidak sehat terhadap orang-orang yang seperti itu. Kemudian, lambat laun, beliau menarik diri dari lingkungan tersebut. Terus, beliau bercerita bahwa dengan menarik diri itu, beliau merasa nyaman, hatinya tentram gitu. Walaupun dikomen sama kawan-kawan yang lain, bék lagée nyan cit mungkin. Tapi menurut gobnyan, geupeugah nyan sesuatu usaha yang sudah maksimal untuk menjaga hati supaya dia tidak berburuk sangka kepada orang lain atau marah kepada orang lain. Dengan logika, ketika seseorang sakit, misalkan sakit paru-paru, dokter mengharamkan untuk merokok. Tapi meunyoe geukalon rukok nyan, gobnyan tetap akan geumeurukok. Akhé buet geupeujiôh, memang han geukalon sama sekali dan han geupeutoe. Jadi, geucok tamsilan dari inan, maka jih geulakukan sedemikian rupa dan alhasil memang beliau lebih baik hatinya, lebih terjaga mungkin. Nyang peureulée lôn nak tanyong bak Abi, apakah jalan tersebut sudah tepat? Apa kalau memang nggak tepat, apakah itu termasuk memutuskan silaturahmi mungkin? Terima kasih, Abi. Tanyoe menghindar daripada sekelompok ureuëng agar geutanyoe terselamatkan. Meunan, ya? Ya. Menghindar dari satu kelompok masyarakat agar geutanyoe terselamatkan, baik terselamatkan fisik, harta, atau terselamatkan até geutanyoe. Ya, miseue lagée cerita bunoe, tika tawéh inan, até geutanyoe nyoe hana ngap-ngap lé keu gob. Ya, hana beungéh teuh lé keu gob. Nyan, meuseu pertanyaan bunoe na geukheun nyan dalam silaturahmi, memutuskan silaturahmi. Nyan meunyoe menghindar nyang lagée nyan agar nyoe seulamat, nyan sesuatu yang diperintahkan dalam agama. Uzlah geukheun. Ya. Karena nyoe zaman yang penuh dengan fitnah, penuh dengan cobaan. Ya. Yang paling selamat bagi geutanyoe yang menghindar. Jadi, menghindar dari kerumunan, keluar dari kelompok tertentu, berangkat ke tempat yang lain untuk selamat pikiran geutanyoe, selamat até geutanyoe, selamat lidah geutanyoe daripada mupat buruk sangka, nyan ata nyang geuyue. Ka. Menyangkut dengan silaturahmi, silaturahmi yang dilarang memutuskan. Eh? Geularang koh silaturahmi. Koh silaturahmi, nyoe basa geutanyoe nyang keu mupake. Nyoe basa gata tapeugah nyan mupake. Silaturahmi kan orang yang punya rahim. Punya hubungan rahim. Nyan silaturahmi nyang hakikatan jih. Ya. Lagée ureuëng kheun, maté kah bék kujak lôn, maté lôn bék kujak kah, takheun. Ya. Maté kah bék kujak lôn, maté lôn bék kajak kah. Adoe aduen keumu napa. Nyan koh silaturahmi. Ya. Na apa tideh ijiniem, aduen tijiniem, geutanyoe adoe inoe peurla. Hana tajak-jak keudeh meuthon-thon. Até hana beungéh. Perselisihan hana, kebencian hana, cuman hana watée tajak, hana péng ngon tajak. Na kheun geutanyoe koh silaturahmi? Hana. Ya, cuma hai tasambong. Ya, takoh hana takoh teuh. Ya, nyan meunyoe hubungan karabat. Meunyoe lagée cerita bunoe, pertanyaan bunoe, si geutanyoe geuyue hindar. Meunyoe hana ék, tanguzullah teumpat, tanguzullah até, tanguzullah baten. Tapi lagée geutanyoe banyak menyendiri, nyan untuk masa nyoe banyak menyendiri nyan ka untông. Meusapat-sapat lam jamaah, meusapat-sapat dalam majlis ilmu. Di luar daripada nyan, menghindar orang ramé. Nyan hai. Di teubiet meuseujid nyan meusapat-sapat kan. Woe meuseujid keudeh u rumoh, meu'en lam lampôh droe peue, gleh lampôh, tép meugadok nyan. Tujuan geutanyoe peue? Meunyoe kuteubiet nyoe, roh meupeugah nyoe, roh meudeungoe jih, roh meuupat, roh meudeungoe upat, roh meucaci. Nyang ka hayeue ada nyang ata geuyue meunan. Ya. Baik, dengan